Alum bni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tơ ih ƀuh leh, tlei anei kơ ană ƀuôn sang ta mâo tlei rŭng răng. Prŏng prĭn yua kơ lăn ala. Pô tơ ih ƀuh lăn ala anei gah krĭng Dak Lak hă? Ti ƀuôn? Dak Lak lah, dŏ krĭng huyện Cư M'gar anei. Huyện Cư M'gar? Pô anei lăn lâm trường hă, pă lăn anei? Hă lăn ƀing ană ƀuôn sang pô pên, pô phŭn. Lăn anăn lĕ jing lăn ană ƀuôn sang, ƀiădah dŏ ênuk đưm dih lĕ ñu mă ñu jao ƀuôn sang ngă anăn. Anăn dih. Leh ñu jao ƀuôn sang ngă anăn hal tui čăn jing ngăn ƀuôn sang ngă hlŏng piă piă hruê mlan anei yơh gơ̆. Ƀu ngă anăn lĕ jing ngăn dŏ đóng thuế đa anei dih anăn gơ̆, gơ̆ anăn jing msĕ si đóng thuế ênŭm mơh. Leh đa êa, đa phân, đa krih dŏ anei dih anăn gơ̆ ăt msĕ si gơ̆ tự đầu tư gơ̆ pô jing lah. Anăn mông anei ñu čiăng mă lăn đuč ñu dlăng lăn yuôm anei. Ti phŭn dô ñu phưi leh jing lăn ti gơ̆ jing. Anăn ƀuôn sang gơ̆ ƀu tŭ ôh jing. Tleh mơh leh. Tơdah ñu hợp đồng dơ̆ng mơ̆ng phŭn hlŏng truh kơ mông anei. Ñu nao sa hnơ̆ng ñu đầu tư phân bón đa anei dih ñu. Gơ̆ lač ôh jing. Anăn jing gơ̆ lŏ čiăng mă wĭt. Knap mñai dih ană ƀuôn sang leh. Pô lăn anei ñu pla tiu sui leh, mâo dŭm thŭn leh tiu dlông leh anăn. Dơ̆ng ñu pia hợp đồng dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 dih lah. Gơ̆ pla hlŏng truh mông anei lah. Truh mông anei ñu lĕ lăn ñu yơh. Si ngă ană ƀuôn sang ta kâo tơña ih biă, ană ƀuôn sang ta anăn ñu ngă lăn 75 leh. Si ngă ñu mâo bìa đỏ dih. Si thâo mâo anôk anei ñu yap anôk nông trường. Digơ̆ ngă mâo dưi ôh jing lĕ. Msĕ si nông trường mâo tách mâo giải quyết ôh jing. Anăn lah. Anăn jing gơ̆, digơ̆ ngă anăn mâo mâo pô đầu tư ôh tui si kâo hmư̆, tui si kâo thâo anăn. Pô anei lăn ala ñu anei lăn anei lah si ngă, ñu mâo ană ƀuôn sang ñu rŭng ñu ôn, ôn krao hă si ngă anei. Pô pčăm pô hma anei. Anăn bni bi bang mĭt wa tơ ih ƀuh dŏ ayŏng adei mei dlăng video anei, ih dlăng bĭt. Mei ƀuh. Anei ih ƀuh hŏ, mei dlăng video anei. Dlăng mĭt wa. Tăng đây. Wăt viện kiểm soát đấy. Tiu dlông jih leh lah. Tiu dlông jih leh, anăn leh gơ̆ thu hoạch leh. Čiăng thu hồi. Čiăng thu hồi jih. Jih dih. Jih ah. Ih, mâo ƀuh ƀô̆ ñu ba ñu. Trường không khí dih ƀuh. Mrâo kơ anei kơ đă. Mrâo yơh anei. Mrâo anei. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei mei pơdah kơ tlei lăn ala. Hăng pơsua kơ lăn ala yua kơ jih jang hăng tlei ană kŏk kna mă lăn ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Anăn kâo brei kâo dlăng kơ lĕ dŏ trang mah nao anei phơt anei brei ñu mei pơdah kơ lĕ dơ̆ng. Ñu tiar lĕ đuĕ anei. Bah đuĕ čar ñu lĕ. Ñu anăn ih lŏ čoh boh hră. Lŏ kơ boh hră anei phơt lŏ. Mâo čih anei kâo lăng trang cá nhân ñu. Ñu bị nhiều. Song ñu kbưi dih kơ anei. Anei anei. Yua anăn nah. Đuĕ ƀu wĭt thâo čô yơh anei, anei anei. Anei ñu čih ƀai pah, bị ñu kết nối anăn mạng anei ñu mŭt mbĭt lah. Đa âm thanh dua âm thanh mơh, tlâo thâo tlâo anei. Anei pap ñe mĭt wa hŏ, mei pơdah kơ tlei anei ƀuh tlei, tlei kơ hdĭp ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta lu tlei tleh tlan. Anei kâo brei anăn ih dlăng kơ lĕ tơ lĕ anăn pô pơhiăp, anăn ñu Y Mut dih. Y Mut. Anei kơ Y Mut ti plei ñu weh. Y Mut, Miêt Y Mut weh. Ƀuôn Hô. Ƀuôn Hô hĕ. Ƀuôn Hô. Ti xã ñu. Xã Ea Hồ, Krông Năng, ƀuôn anăn ñu Y Mut. Xã Ea Hồ, Krông Năng. Xã Ea Hồ, huyện Krông Năng. Yua anei mĭt wa, mei brei ih ƀuh dlăng video anei leh mei pơdah kơ ih hmư̆ kơ bi bang kơ tlei pơhiăp. Miêt Mut anei ñu ruă ruê kơ ană ƀuôn sang drei. Anei ah. Anei ƀuh rup ñu anei. Tơ ñu giới thiệu anăn ñu pô. Kơ kâo ruê mlam. Brei Aê Diê yua ƀăng êgei kâo Aê Diê blŭ. Brei Aê Diê yua kngan kâo hơăi mang jih. Brei Aê Diê brei kơ kâo klei thâo mĭn. Brei Aê Diê brei kơ kâo klei thâo khăp. Khăp sa čô, khăp kơ jih jang. Uêñ sa čô, uêñ kơ jih jang. Ơ phung ayŏng adei, hŏng Khua Yang drei Yêsu Krist, leh anăn hŏng klei khăp mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, kâo kwưh kơ diih đru bi blah mbĭt hŏng kâo, hŏng klei diih wah lač kơ Aê Diê yua kâo. Lač jăk kơ klei diih wah lač. Lač jăk kơ klei diih dôk hmư̆. Snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Amen. Ti anei mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, tui lĕ Y-Mut, ama lĕ ama ñu. Tui Y-Mut anei lĕ ñu mdah đĭ kiăng kơ ană ƀuôn sang ta gĭr wah lač Aê Diê. Mrô sa knang Aê Diê, mrô dua ta khăm tui đuĕ hiu. Tlei mă bruă, tlei pơdah bruă mă, hăng tlei yuôm bhăn. Yua anăn tlei ta ƀuh tlei pơhiăp anei sa tlei yuôm kơ bi băng kơ tlei hdĭp ala anei tơdah thâo djă. Tlei ñu dlê anei lĕ ƀu djŏ brâo anei sui leh, ñu kiăng mthưr tar ƀar mnuih, kiăng ƀuh. Mơ̆ng tơña Đêga ta sui thŭn jŭn blan leh. Kơ tlei knap, kơ tlei Yuăn, knap yua phung roh, knap yua phung tuai, trŭn pơdjai kơ ană mơ̆ng čar djiê kơ ƀuôn sang ta. Yua anăn mĭt wa, anăn kâo brei diih dlăng mơ̆, tơpul mơ̆ brei diih dlăng kdrêč tal dua. Tlei ñu kơ ñu pơhiăp pơtă kơ ană ƀuôn sang anei. Hăng tlei geh găl mơh. Brei diih ƀuh kơ dŭm hdră, dŭm pơtă anăn. Anei tlei Mi anei. Tlei Mi ñu pơdah anei mĭt wa. Ñu ruă ruê. Of the Dega, this Dega country is a part of the Vietnam. God said, "I have given you every plant with seed on the face of the earth, and every tree that has fruit with seed. This will be your food. I have given you all green plants and as food to every land. Vietnam, who destroyed the forest in the Central Highland and make it collective farm for the Vietnamese government, million, million, million hectare plant coffee tree, rubber tree, and tea. And Vietnam government Ñu anei ƀuôn Hô miêt anei yơh, ƀuôn Hô ñu. Ƀuôn Hô. 3 hectare and 10 Ƀuôn Hô ƀơi Hà Lan anei yơh. Plant coffee tree. Nao gao Hà Lan. Ñu đuĕ thŭn dŭm anei? Vietnam. Năm 75. Năm 75 leh. Sui leh. Sui leh. Of the Dega, make it collective farm for the Vietnam government and Vietnamese people, make it rich, stealing from Dega people. I'm telling the world the truth. Thank you for watching. Mơ̆ anăn jih ti yơh. God bless the Dega. Msĕ anăn mĭt wa, ih ƀuh abih leh kơ tlei ñu pơdah đĭ hăng tlei ruă ruê, sa tlei alum kơ ană ƀuôn sang drei, kiăng thâo gĭr. Sa tlei juh alum hăng ană ƀuôn sang brei mâo tlei čang hmăng, bi păng kơ bruă drei ngă. Yua anăn anei, tlei knŭk kna Cộng sản Việt Nam anei, tơklei kơ Nguyễn Phúc anei, mĭt wa. Ñu tăm ih ƀơ̆ng lăn, čhĭ ană čar kmar ƀuôn sang Đêga ta. Anei H'Bơ̆ Khăp kơ ñu pơdah kơ bruă tlei ƀing knŭk kna Yuăn. Prai dlê, leh dơ̆ng pơdlưh hnoh čroh hnoh êa drei, ƀă anih dăp kngư tơdih. Yua anăn mĭt wa. Anăn mơ̆ brei kơ ih dlăng kơ ih dơ̆ng tlei rup kơ ñu pơhiăp, Y-Mut anei dơ̆ng. This word come from my Anei kâo brei đah anei, đah biă. Today, I have to send my message to all the Vietnamese and Vietnamese children. I listen to your leaders speak so sweet. They said that your life will be better in the future. They will not. They lie at you because all your leaders, they are corruption. They steal from you to make rich for themselves. I'm telling you the truth to all the Vietnamese people. Today I listen what they speak. It's very, very sweet, the statement. But it's not true what they tell you. You look at the action, they destroy your parent farm. They destroy everything your parents grew. They took your parents' farmland and sell to other country. That's your leader do. They speak so sweet to you and to the world, but they are such of liar. I'm telling the Vietnamese. Thŭn 75 sui leh tơ. Tah ta lĕ anăn, thŭn 75 tah, tui ta thâo Yuăn anei yơh. Ta thâo Mi anei yơh. True what they promised you. But they kill you. They steal from you. They stop you on the road. You pay the money. The money they put on their pocket. They make rich. Look at all you rich leaders are rich, stealing from you. I'm telling the Vietnamese the truth. Your leader are corruption and put the money on his pocket. Thank you for listening. Msĕ anăn mĭt wa, bơni kơ bi păng anei mông anei bi mông leh, dua ayŏng adei kmei krăp dlăng asăp klei tlĕ ruă ruê, êmut leh dơ̆ng hăng klei kiăng hmâo klei khăp, leh dơ̆ng nao hăng klei gŭm gôp, djru kơ ană ƀuôn sang ta dôk knap tap anei kơ mĭt wa ah. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei Dega News, mthưr tar ƀar, brei ih ƀuh, Yuăn ngă sat, prai kơ ană čư̆ čan, Jrai brei lăn ala drei pô. Bơni bi păng kơ hŏk mơak ih krăp dlăng.